dak song trok akorti tum chingrum nang kok ma lage nilitum kedam ta por kongres sarkar hu nilitum phan ekor che tok nang punang hang tang lo ing samjin ben ekor che tok si hemprek hang nang pulana hang lo la pe nilitum che don don si thoi nang sun lo kadu ka ve che tok don lo lata nang pachun nilitum kemang teng nang pachun pipe nilitum kemang ko pima article 244A la pen kongres sarkar am joi pen na phi nilitum BJP sarkar banglo BJP sarkar lo nelitum article 244A la so puthak na pachun ni phan nelitum chingki chethan pelsi alang tum long nelitum rolling sarkar long do na pu pen na jok nelitum difu club along nelitum or leaders nelitum hadak chingrum si BJP along join dun lo BJP along join dun data ko pilong man nelitum han pini arni anta na ke chong thui to lasi song trok akorti tum pini pen nelitum matha pamena la pen kar biang long ara pini pen mathasi ilitum ko phana ki chong thui the party koloma ilitum pini pen matha pa me pele ilitum non ke bangi election ke vote pi pa me nai so na ke chong thui party lok ba ke ilitum do wer nang ne pen ilitum che chak wer nang ne kedam tanga por XUPDS tum han chong thui tang lo package ko ana package ne ke tok tanga pota alang tum phan implement inut ba ke dar se sakuri ke long do na be inut ba ke dar se contract ke long do na be inut ba ke dar se pine ali ke long do na be la son lo bote ilitum hata non nang ke chong thui bi phansi angring do tang lo la si ilitum la son nang ke chong thui bote ilitum han ke bang jilang por bang ilitum che matha pami nai song trok akidas tu I sivet aklai dora ilitum ke bang je por ke lan so se si chingrum si tum council la thengno punon dispur punon delhi punota ilitum dharna dona kogi la si kaddo ka be media hoi phanta chuning rilo pini pen itum phan la so nang ke pache thang pani phansi nelitum nang litum phan chuning rilo la pen song trok akorte ilitum ka do ka be sitame pini pen mesen kolosi itum phana keja pon thegima itum akemang ko mat party sin nang ke chun pi thegima ilitum phana ke chong thui chot kali non ilitum ke dastum nani hajira ki dun nani auto ke chewek nani atheng ke pu la si che thek long ilitum asar tum long chu hang nang po council pen na ke rabre council pen ta itum phan thang ta na rabre lang nitum konat pen la na tum phana ke rap pi la sona problem sin itum wang lo non itum ke do ke tha ke churi chwala nilitum ke na hokrak atwara be contract choklem don thai be bipar choklem don thai be contract nang pipo contract bill nang pipe contract ni tum phana pi la si neli tum pini ningjang ye si labang so media hoi phan nang chu hang nang kok athe ke la lo la si neli lam pading oi lo la pwan si neli lam theta kang ton bang ke ni tum 200 crore special package MOS along bang G2 2021 according pen bang ke ni tum 200 crore already central pen release lo la so bang no ni tum phan paju je pin pen sinili tum officer phan ta paju je man ni tum kadong e phan paju je pin si KC kecharia bang po tum ci pathek pen si la bang so ka khor chalo kunat no khor cha ni kunat no yi padam ni ko so ni kan thang la chini linde stami already central pen bang ke nang release lo la bang 200 crore 200 crore la bang ke la number 1 along bang ke la si number 1 lo hai implement 2021 accord ke pachun ji implementation prabjin pen pachun nangji polama puthak do ana close nili tumaphan na pachun pini ningkan hinira chitim nili tum chonghong sepa ningding alo bon se dame nili tum phala bang su do ana close nili tum accord ke chit to pot pinyani nili tum mala power tangka jitu scheme bang ke one lo isi hini ma one bomb lo sidami nili tum phan power hajitu ke nang sot mukha bang nili tum phan non puta nang claim be team card beng long to nili nang sampidum ri la pen state sarkar central sarkar sami nili tum phan ing sampiri la aposi nili tum phan prabjin pen chuni ri padi krim lo la pen nili tum chonghong ke lak le pusami non nili tum ke lak lo aposila implementation na ke do an ada fast minute tum hala prabjin pen nang pachun pivek nang pupusini tum la so amidia hoi pen ni tum chuning rilo la pen KC abutung no phanta chuning ri padi krim la pen state pen central sarkar phanta la sini tum chi song nak ne de je phana bang si ni tum bang so kini president bang pini ini nang kok nili tum press meet kang ni nang kok alam the puthak la henok ke dam tang apor ni litum song trok atum MOS savutha number 1 laheno MOS accord ke pachun implementation prabjin pen
pacun nanggi konsil atum piposi nang sampiri ma labang so puthak prabjin ben litum phan nang chingwai pini la penang pacun pirek nang po number 2 21 ekot ningkan hinira adha 2.5 years lo playing at lo pipot KSCC atum in samri council kecari tum CM pendang lok la dak council kecari tum piposi pini anta nang sampiri number 3 la hendo ekot ateng kes doan pajut ponpo pipot KSCC tum in samri pini nilitum kumami ke hajra ke dun songo somatum hajra ke dun penseng lok nani ni akam ke chongdat pensin nilitum nonamat dobom dambom tila pusono una hud nilitum hana kes nang lerok nilitum napen ko charjapi napen nilitum ko napen lo family bhan ke chosolai hajra ke dun apor hud nani police nangiri pir thea kes do pigla apot KCC ben people nilitum hana ing sampiri pipot ke chakateng nilitum han non pudan ang pachun pipeda nilitum han hing no dak po pensi nilitum non wang lo BJP long sidolo wai phista pipot sinitum han non pudan ang sampiri number 4 financial picket atangka pen KCC atum song claim barim atum han pipot warsai pipeda non nang kele tang da kisumana kam dolo nang kele tang da dolo la so puthak pipon nilitum han nang lang pon peda la kenang litum hitame mo nang litum hitame non karjulong tum ta dota hai punang litum pherangke hoi tum hitame nang litum ta arjulongi ten la suak nang kili leke la kado we rata chini lo pipon nilitum han nang pangkrewe la pen pipon nilitum han nang pipon peda dharok 2 crores nang lo 5 crores nang lo la anang pipon tu wala mali nilitum han isi nang tum to isia song long pen lak pho lak trok balak kep isi na adjustment pen nilitum han kering war sai nang pipon tha he pipon nang sampiri financial picket salong number 4 chief minister assam pen special picket satangka pipot song klembari matomaphan KCC pen pipon peda central chief minister pen lo chief minister hoi pen na picket do pipon tum hanang pipon peda pipot sing samri ki karon arjunan kok CM pen application loge chief minister pen 7 number 6 number ekot ateng pen KCC atum pipot song klembang atum aphan department along chokomar job awar sai long pon peda pini Nagaland border chot kalisi as Meghalaya border tirthe banglong le nang si bom nang pet bom huso hot kene tum hanang chakela henlo nang tum aphan an ke border nang along sinang bibo border along sinang bipo border pot pipot pini nang pipeda nilitum song ke netum ke hile training enang nelo nonge already hile training e tek tang lo tum han konane forest along hai hitame nang jog dun melo isong long pen bang phoke po tame song truck lo 300 jon bang pharo ko thom nilitum hanang binot nilitum family ki chela nai phan ke dopo mate kopi po nang pipeda kopi po nang samri bang pini ani si Assam Meghalaya border langtha bang nang pet lok non puta tai litum ke protegi phan litum protegi nilitum ta longri phan sing honduk bo joine si litum hile song olo mate te pini laso MOS kachip dokolong ateng department long pini forest department lahai long tamin litum han awar sign ang pini number 7 ekot ateng pen KCC atum song klembarim atum phan prekjam awar sai pipon peda latalo KCC atum song truck organization jabang atum aphan politikera waisai mate tiket pipon peda nanget keceng ke nilitum han tiket anang pipon po lakadogowe nilitum han pini nang chong thoide
nang chong thui det teng lo nang chong thui det me nang chong thui et lo nilitum ke sarkar nilitum ekor da hot ka do ka ve ke wang hodan ta Congress long ta ahota heri lo ke non last ke BJP tum se nang rolling lo BJP nang rolling hot anta nang tum asong tum an nang tum wangon misenon upena jo pini nilitum ke wang andan pini BJP long hidolap lang nilitum non anta Kangte ko people nilitum han pinit hangawar saida beda people nilitum hanangalang pangkrebe aposi prabjin men la bangso aputhak nilitum hanapachun pini sirket KCC atum song trok lembarim atum do anapan prabjin warsai dowa ingpu pon nangji sirkep lo nilitum dak ke jong pondo monang litum hitame point sirkep an litum ke jong pondo KCC song trok lembarim atum apan doan apan prabjin pen warsai piponi okol ladake mopen lipu lo muthor por Meghalaya border punoi Nagaland border punoi bangke ahoy adui ahoy nang petlok litum songa tum apan osoma songo somar tum litum nonmat do thip lang isiwet lang akla isiwet lang aposi nilitum han labangso awar sai ning pipon vek ni forest department punoi ajat punoi pulis tanang pipon popo pini Karbi Anglong pulis tanang pipon popo ilitum adingi ki pipon ni gali non phiong bang kreong bang bodolen ke non training pilok lo laki news long hi kai ke taklang woi lo balapu arjulong woi lo tum Karbi Anglong han pipo he non putang pang samri radaphan ke chuningri la hen lo amuna matke rada tum ta labang solam the puthak nang inside dum tha la pen rada tum hitame nang chirap nang chitodun popusi nilitum ning thelo pen labang so aputhak lakat dokowe nilitum ke claim ke dam angbong along ko pini aketikuk dokok pote la long hitame litum hanang chirap nang bala ang se nilitum hitame las bangso Karbi Anglong ki misianya phan ki bor I along nang chirap nang chitodun popusi nilitum ning the la pen CM Dr. Tuliram Ronghang alang lisitame labangso apot prabjin pen nilitum hanak pachun pini la pen prabjin ben nang chingwai pinang ji pusit nilitum media hoi pen than pechini lo